Il film sta per finire La notizia è solamente per farmelo a pezzo Tu puoi rendere grande quest'opera Invece sei bloccato Tutto bene? Eh? Cosa? Margherita comunque Sono un regista di fama quasi internazionale Vorrei proporti di essere la protagonista Io non so recitare Non ce n'è bisogno Lei è qualcosa che mi dà l'ispirazione E so che è quella giusta lei Dicevamo Siete quattro fratelli Una storia tragica Finché non vi si spalancano davanti Le porte del grande cinema Ancora poco perché stavo pensando di dedicarmi alla pesca Sarai un buon padre Roby Amare un essere umano non è cosa facile Credi? Io l'ho fatto Per nota per nota Giorno dopo giorno Ma poi mi son detto Il mondo ti amerà L'amore ci distruggerà tutti Senti Franco Non devi andare a cercare L'ispirazione È qualcosa che Che ti agguanta Che ti prende Sì sì Arriva Ti prende a braghe calate E non ti lascia più andare È un po' come Le storie d'amore migliori Potresti anche essere capace Soltanto che sei un cretino Giusto? O come il sentore Che oggi sarà una bella giornata Per me Just give me more shine Set me free Land in the ocean Firefly Drive my chosen Every day Talk about me Goodbye jay Will we ever Meet again Now some they do and some they don't And some you just can't tell